Үтүө күнүнэн Чурапчы улууһун профессор Прокопьевич Бажарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатын эдэр корреспонденнара бэйэбит анал биэриибитин билиһиннэрэбит. Улууспут баһылыга Андрей Тимофеев Ноговицын дьиэҕэр олох дьиэ кэргэн экономикатынан дьарыктан диэн пилотнай проегын быһа сүлэҕэ киллэрбитэ. Бу проегынан биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ дьиэ кэргэннэрин экономиката сайдарыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрбиттэрэ. Үтүө күнүнэн мин аатым Сивцев Ганя, тохсус кылаас үөрэнээччитэбин. Биһиги Сивцевтэр дьиэ кэргэммитигэр үһүөбүт. Ийэм Сивцева Ньургуйаана Прокопьевна начальник кылаас учуутала. Балтым бастакы кылааска үөрэнэр. Биһиги бу сайын хаһыс да сылбытын куурусса, кус-хаас, кролик ииттибит, ону таһынан индюк. Биһиги Соҕурууттан сымыыт хакаастааммыт саас дьиэ инкубаторга ылбыммыт бэлэмниибит. Чоппууска сымыыттан таххан баран инкубаторга түөрт чаас кууран баран инкубатортан хостуубут. Куурусса кустааҕар быдан ордук. Кини инкубатортан таххан баран Аһаабытынан, иһиэбитинэн киирэн барар. Биһиги иллэрээ сылтан куһу инкубатордаан иитэбит. Үксүн эт боруоданы сөбүлээн иитэбит. Холобура манна көрөргүт курдук 32 кус баар. Бу черная белогруда диэн боруода, бу хаакы Кэмпбелл, бу индийский бегун. Кинилэр аналлаах бурдуктаах буолаллар уонна эбиитин ньамах оҕуруот аһа ииллэр. Мин бэйэм бу кинилэргэ бассейн оҥорбутум. Кинилэр манна сөтөлүүллэр, күҥҥэ элбэхтэ сөтөлөөтөхтөрүнэ түргэнник улааталлар. Быйыл сайын эһээбинээн курятник оҥорбуппут, манна түүнүн киирэннэр утуйаллар. Бу манна биир ыйдаах кустар, манна икки ыйдаах кустар уонна бу бройлер чоппуускалар ыйдарын туола иликтэр. Бэйэлэрэ маннык тэлгэһэ иһигэр сылдьаллар, бараннар ууга сөтөлөөн иһин кэлэллэр. Бу индийский бүгүн кус атын кустартан ынырык ураты. Кини бу манна сылдьарыгар бытыҥкаҕа майгынныыр. Бу бройлер чоппуускалар биир ыйдарын туоллулар, киилэлэрэ балтараа киилэ курдук этэ. Биһиги бу сайын үс индюгу ылан ииттибит. Бу көрөргө курдук үс ыйдаах индюктар. Кинилэр куурусса курдук аһыыллар-сииллэр, абыраа түүтүн сөбүлүүллэр уонна оту сииллэр. Биһиги сайын 70 кролик ииттибит. Кинилэр диетическэй эттээх буоланнар биһиги дьиэ кэргэн сөбүлээн сиибит. Кролик отунан аһылыктанар, талаҕынан, бурдугунан уонна ас уонна оҕуруот аһынан. Биһиги сайын устата кролик, куурусса, кус, индюк иитэммит сайын дохуот киллэриннибит. Оҕомто диэн көрүүм. Оҕолоор, быйыл сайын дьиэҕэр олор дьиэ кэргэн экономиканан дьарыктаан бырайыак чэрчитинэн профессор Георгий Прокопьевич Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатын үөрэнээччитин Сивцев Ганя курдук үлэлээн-хамсаан, дьоҥҥутугар көмөлөһүҥ.